Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chasa ase. Etia Nagamese news janai dibo. Aji Eastern Christian College Dimapur laga History Department aro NCC khan pra initiative loi kena walkathon loishe, 5th Mile Green Park pra shuru kuri kena Padam Pukhri ECC tak Dandi March reminisce kuri kena. Tai khan walkathon lua laga purpose to Indian freedom struggle te dangor protest laga legacy to relive kuribole aro Gandhiji laga vision India karne thakia khan bhabna te rakhi kena loishe. Utu logote aji walkathon lua laga dusra purpose to healthy life promote kuribole aro manu ekta laga body to kinika bhal thakibo, balance life maintain kuri kena utu laga bhabna te loishe. Aibi ami khan utu laga ground report ami khan laga reporter Sungmo logote sabo. Christian College, Department of History, in collaboration with NCC, has organized a walkathon remembering, reminiscing Dandi March and reliving one of the greatest legacy of one of the greatest freedom fighter of India. And the purpose of this walkathon is also to promote healthy and balanced wealth lifestyle. Because education is not only about nurturing a student academically, but we also believe that education is all about all-round development, where we need to look on their physical and mental health, well-being also. So that is the reason why we organize this walkathon. Dandi March, as we all know about Dandi March, which was led by Mahatma Gandhi, the father of the nation. Dandi March or Salt Satyagraha is an act of non-violent civil disobedience movement. On 12 March 1930, Gandhiji blamed colonial British government because they imposed heavy tax in the salt. So the purpose of this protest is to relive the legacy of one of the greatest protests of the Indian freedom struggle. Yeah, mohan la history to poila de kina hoise. Mahatma Gandhi, he's the father of the nation. He have sacrificed, mohan karne bishi sacrifice kurishe na. To etu karne mohan bi etu la, just we are repeating that na. Manu khan ke janibo dibole na. Alag goal to etu la Dandi March la, walkathon la health, mohan la health karne na, for good health na, because health, mohan health bishi important ase na life te na. Aji Eastern Christian College, ECC khan, takhan 5 Mile pa loina, takhan yate Padam Pukhri tak walkathon, etu Dandi March reminisce kurina loishe. Takhan etu inya loi thakia to health purpose karne ase koishe. Main objective to manu la physical health bhal thakibole. Aro etu to takhan college la NCC khan loti milina loishe koishe. Moi ase reporter Sungmo with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV Dimapur.